Йӕ раттӕг адӕмӕн фарны хъуыддӕгтӕ чи бакӕны, уыдонӕн сӕ фӕстӕ сӕ рухс ном баззайы цӕргӕйӕ. Йӕ фарн, йе гъдау ӕмӕ йӕ намыс та фӕстагӕттӕн баззайы фӕзминагӕй. Фӕлӕ зӕххон адӕмӕн кад, намыс ӕмӕ гъдау афтӕ уаргӕ не сты. Уыдоны аккаг хъуамӕ дӕхӕдӕг ссуай. Дӕ зонды, дӕ куысты, дӕ намыс ӕмӕ де гъдауы фӕрцы. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы хорздзинӕдтӕй Хуыцауӕй арфӕгонд фӕцис. Нӕ горӕты юстицийы хады бирӕ азты дӕргъы намысджынӕй чи фӕкуыста, йе мкусджытӕн ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр цӕвиттойнаг чи уыди, нӕ адӕмӕн сӕ зын дуджы фыццаг конституци чи ныффыста, уыцы зынгӕ юрист Гаглойты Хазби. Ныр 95 азы сыххӕст уыдаид Хазбийыл. Уыцы азтӕй йын ӕрмӕстдӕр 67 азы бантыстис рацӕрын. Адӕймаджы царды та уыцы азтӕ афтӕ бирӕ не сты, фӕлӕ фаг сты, цӕмӕй аккаг фӕд ныууадзай дӕ фӕстӕ. Ахӕм фӕд та Хазби йӕ фӕстӕ ӕнӕмӕнгдӕр ныууагъта. Чи йӕ нӕ рахуыдтаид цӕстуарзон, сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕргом ныхас ӕмӕ адӕмӕн уарзон лӕг. Чи йӕ зыдта, уыдонӕй иу дӕр дызӕрдыг нӕ кодта, йӕ адӕймагдзинад ӕгӕрон ӕмӕ бирӕвӕрсыг кӕй уыд, ууыл. Цард та ахӕмтӕй фидауы. Дзырд дӕр ыл нӕй, фарны хъуыддӕгтӕ чи аразы, уый фӕрнджын лӕг у. Йӕ фӕндаг та даргъ, уӕрӕх. Фӕлӕ Гаглойты Хазбийӕн йӕ цардвӕндаг дӕргъвӕтин нӕ рауад. Йӕ адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл цы хъарутӕ хардз кодта йӕ царды фӕстаг азты, уый нал федта йӕхи цӕстӕй. Уыди уӕздан рӕсугъд лӕг. Йӕ сӕрыхъуынты фост дӕр уыдис. Несмотря на то, что они уже давно посидели, мӕ урс уыдысты, фӕлӕ уыдис диссаджы рӕсугъд лӕг. Мӕ уымӕй та йӕ куырыху зондахаст, йӕ уӕздан ныхас. Ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты райдианы, точнее, ӕстайӕм азты фӕлмӕ, нӕуӕдзӕм азты райдианы Хуссар Ирыстоны уӕздабонтӕ кӕнын куы райдыдта, нӕ бартыл дзурын нӕ куы бахъуыди, уӕд сыл алчидӕр райдыдта дзурын, хистӕрӕй кӕстӕры онг. Нӕ адӕм иуылдӕр ӕмрӕнхъ лӕууыдысты, фӕлӕ цӕмӕй дӕ ныхасы гъӕд уайа, мӕ дын ахадын уайа, уый тыххӕй хъуамӕ дзурай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ куыд зона, афтӕ. Уымӕ обоснованно куыд фӕзурынц уырыссаг, афтӕ хъуамӕ дзурон. Мӕнӕ ус рӕстӕджы тынг бахъуыдис именно юристы сӕр. Закъӕттӕ чи зыдта, алы хъуыддаг дӕр закъонмӕ гӕсгӕ аразын чи фӕрӕзта, уыдон. Мӕ хӕудон фыццаг ӕмрӕнхъ ӕрбалӕууыди Хазби Давидович дӕр. Ноджыдӕр ма зӕгъын, уый ахӕм бинонты хсӕн ссардимӕ схъомыл и, ӕмӕ йӕ ӕгъдамӕ сорда, йӕ ӕмбӕстагон хъуыддӕгтӕ йӕ бинонты сордӕй никуы хицӕн кодта. Ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр, йӕ мады зӕнӕгтӕ, Зинаида Давидовна рухсагат йӕ куырноджыдӕр ракӕнджынӕн, иуылдӕр ӕрбалӕудысты адӕмы фарсмӕ, мӕ кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ сӕ лӕггад кодтой. Хазби гуыргӕ ӕмӕ хъомыл дӕр нӕ горӕты кодта. Каст фӕцис дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Скъолайы ахуыргӕнгӕ уый йӕхи кӕддӕриддӕр ӕвдыста ахуырӕй ӕмӕ уагахастӕй дӕр цӕвиттойнагӕй. Уыцы рӕстӕджы нӕ горӕты уыдис аэроклуб. Хазбийы йӕ цымыдис бахаста уыцы клубмӕ. Сахуыр дзы кодта ӕмӕ райста хӕдтӕхӕгскъӕрӕджы дӕсниад. Скъола куы бакаст, уӕд райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Хазби йе мбӕлттимӕ бацыдис ӕфсӕддон къамисариатмӕ ӕмӕ домдтой, цӕмӕй сӕ арвыстаиккой фронтмӕ. Фӕлӕ сын афон нӕма уыд ӕмӕ сӕ кой дӕр не суагътой. Уӕд Гаглойы фырт кусын райдыдта Дзауы районы Теделеты хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Уайтагъд ахуыргӕнинӕгтимӕ ссардта иумӕйаг ӕвзаг. Ӕвзӕр нӕ цыд йӕ куыст. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕдзухӕй дзырдта, хӕсты цӕхӕры чи сыгъдис, уыцы зонгӕтӕ хиуӕттимӕ. Ӕмӕ 1942 азы уый дӕр йӕхи барвӕндӕй акӕнын кодта фронтмӕ. Знаджы ныхмӕ хӕцгӕ йе мбӕлттӕн уыд ныфс ӕмӕ цӕвиттойнаг салдат. Тох та кодта Хуссар-Ныгуылӕн фронты. Фӕлӕ 1944 азы фӕцис уӕззау цӕф. Знаджы нӕмыгӕн ныппырх кодта йӕ уӕраг ӕмӕ ссис хӕсты инвалид. Хӕстӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ ӕнтысгӕйӕ бакаст Хуссар Ирыстоны паддзахадон институты филологон факультет. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Ӕппӕтцӕдисон юридикон институты Мӕскуыйы. Йӕ райгуырӕн горӕтмӕ рцӕугӕйӕ, уый кусын райдыдта облӕххӕсткомы юстицийы хайады сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ фӕсаууонмӕ та ахуыр кодта Гуырдзыстоны зонӕдты академийы историйы институты аспирантурӕйы ӕмӕ бахъахъхъӕдта диссертаци ахӕм темӕйӕ «Ирон адӕммӕ тӕрхон кӕныны истори», зӕгъгӕ. Мыхуыры ма йын рацыд цалдӕр зонадон куысты барад хъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл. Гаглойты Хазби облхӕсткомы юстицийы хады кусгӕ стыр ныфс уыдис йе мкусджытӕн. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр сенцуй балӕууыдаид. Ӕдзух архайдта коллективы ӕнгом кӕныныл. Алкӕимӕ дӕр дзырдта мидбылхудгӕйӕ, рӕвдаугӕйӕ, архайдта макӕй хъыг райсыныл. Уыимӕ сӕ домдта, цӕмӕй сӕ разылӕууӕг хӕстӕ намысджынӕй ӕххӕст кӕной. Ӕз юридикон факультет куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн адвокатӕй юридический консультацимӕ. Мӕ дзы тынг цъус акуыстон. Иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ мӕм Хазби Давидович, министр юстицийы, фӕзырдта. Мӕ мын афтӕ: Нӕмӕнг, дам, хъуамӕ кусай хам. Старший консультантӕй, дам, дӕ хъуамӕ райсӕм ардӕм. Мӕ, дам, куыд хъуыды кӕныс? Ӕз ын афтӕ зын тынг хорз зын, кӕд зын уӕргъ дӕн, уӕд я согласна. Байдыдтон мын кусын старший консультантӕй. Мӕ мын тынг зын уыди йӕ началайы кусын. Фӕлӕ нын уыйас ӕххуыс кодта молодой специалисттӕ уыдыстӕм салдӕрӕй, Кокойты Темо ӕмӕ ноджындӕртӕ, ӕмӕ нын тынг ӕххуыс кодта нӕ куысты мидӕг. Исты вопрос-иу куы сразрешать кодтам, уӕд-иу ӕм стӕй гӕххӕтт куы бахастам, уӕд-иу нын афтӕ бакодта: мӕнӕ хам Венера афтӕ хъуыди, мӕнӕ хам та афтӕ хъуыди, мӕнӕн та мӕ иннӕ хатт бахъуыды кӕн, сӕ мӕ иннӕ хатт душы рӕдыд малы разӕй. Хазби Давидович куыд рӕсугъд уыди внешне, афтӕ рӕсугъд уыди удӕй дӕр. Уый никуы никӕуыл фӕхъӕр кодта кусджытӕй, никуы никӕмӕ сдзырдта тызмӕгӕй, алкӕмӕ дӕр нӕ зыдта, уӕздонӕй, дзӕбӕхӕй мӕнӕн амыдта. Мӕнӕн Министерство юстиции тынг цъус акуыстон, уый фӕстӕ ма кодтой прокуратурӕмӕ кусынмӕ, фӕлӕ мӕнӕн мӕ трудовой книжкӕйы фыст кӕсы ссыди. Старший консультант Министерства юстиции мӕ уый бынаты фыст кӕй рсыдис, уый къухфыст Гаглойты Хазби Давидовичы фыст, уый тыххӕй ӕз тыхджын амондджын хонын мӕхи. Хазби уыди фӕзминаг лӕг, у хуызӕн лӕгтӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм юристтӕ нӕ уыди, ӕмӕ ахуыр кодтам мах уымӕ кӕд ӕз абон юриспруденцийӕ исты зонын, уӕд мӕнӕн Хазби тынг бирӕ баххуыс кодта уыцы хъуыддаджы. Хазби областы прокуроры хӕдивӕгӕй куы куыста, уӕд куыстой тынг зын уавӕрты. Уӕд Гуырдзыстоны хицауад ӕргомӕй райдыдта ӕвдисын махмӕ ирон адӕммӕ йӕ ахаст. Ирон специалистты ӕввахсдӕр нӕ уагътой, ӕфхӕрдтой сӕ, кӕд нӕм йӕ професси тынг хорз чи зыдта, ахӕм цӕттӕ кадртӕ уыдис, уӕддӕр. Хазби ахӕм рӕстӕджы уыд йе мкусджыты фарсмӕ. Нӕ сӕ уагъта ӕфхӕрын, хъахъхъӕдта сӕ, цас йӕ бон уыд, уымӕй. Ӕнӕуи та сын рӕдауӕй амыдта юридикон куысты техникон сусӕгдзинӕдтӕ. Хазби йӕ куыстӕн тынг аргъ кодта. Уый сӕрбӕрзонд уыдис йӕ профессийӕ. Уыдис ӕцӕг профессионал. Йӕ кусджытӕн йӕ фӕдзӕхст уыд: Адӕймаджы хъысмӕт дӕ къухы ис ӕмӕ йын хъуамӕ раст аргъ скӕнай. Фыццаг хатт-иу йӕ куысты уӕлхъус чи ӕрлӕууыд, ахӕм кусджытӕ-иу куы фӕтыхстысты, уӕд-иу ӕм ӕххуысагур цыдысты. Уымӕн ӕмӕ зыдтой, уый сӕ кӕй бафтаудзӕнис раст фӕндагыл. кӕй сӕм фӕдаргъ кӕндзӕнис йе ххуысы къух. Хазби ӕххӕст уыдис ирон лӕджы хуыздӕр миниуджытӕй. Уыдис мгаруарзаг, лӕггадгӕнӕг. Йӕ сӕрибар рӕстӕджы дӕр ӕй йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы сафгӕ нӕ федтаис, тынг уарзта ирон аив литературӕ кӕсын ӕмӕ йын ӕдзух йӕ къухы фенӕн уыдис ирон литературӕйы классикты уацмыстӕ. Хазби стыр бынӕтты кусгӕ дӕр йӕхиуыл никуы феввӕрсыд. Йе мкусджытимӕ иумӕ цыдысты заводтӕм, фабриктӕм, колхозтӕм, фӕллойадон коллективтӕм ӕмӕ сын кастис лекцитӕ. Пропагандӕ кодта цӕрджыты хсӕн юридикон зонынӕдтӕ. Уый иу хатт йӕ сусӕг хъуыды фергом кодта ӕмӕ иу ӕргомӕй загъта: Алкӕмӕн йӕ бон нӕ бауыдзӕнис лекцитӕ кӕсын, уымӕн ӕмӕ адӕмы раз цӕмӕй ӕрлӕууай, уый тыххӕй дӕ цӕсгом хъуамӕ уа сыгъдӕг. Ахӕм адӕймаг уыди мӕ иу рӕстӕджы уӕдта чъехӕй дзукуртӕ кӕсӕдӕр, мӕ исӕдӕр гуырдзиаг лӕппу машинӕ ӕрбаласта нурытӕ. Афтӕ иу гыццыл мидӕг уыди, афтӕ сӕдӕр гыццыл ящикы мидӕг. Цы ӕрбаластам адӕм? Давидович, хуыцау Давидович там загътам адӕм, цӕмӕн ӕрбахастам, цӕ цы подвал ӕрвӕрдтон. Куы рбацыди, уӕд сазунӕ нӕ загътон. Фӕлӕ стӕвтӕ, мӕ нам иу лӕппу уыди мӕ. Мӕ дам ӕй зоныстам ӕй. Озын куртуаг загъта зын, йӕ ном дӕр загъта. Мӕ дам кӕсӕгӕн сӕри дӕр дам зоныс. Зын ӕй нӕ зонын. Да, дам машина, мо бавар, это уже коробка. Ну, мене хаясин, ради. Бавар, мадам, башавжина куртам. Это уже был девятый час вечера. На мене орвыста, и соте фагуртон, кемдер орте, зангаладете, разындичидер. Mesela бахастум, маттум, фашокысты адам. Ödon kutsorusтой. Розустам, сама фыд мӕзне фӕстӕмӕ Рацыдис уыцы лӕг мемӕ фӕстӕмӕ. Уыцы лӕг рацыдис. Мӕ чуть ли он на колени не стал. Искуыдӕм дӕ бахуыдтӕн дам дӕ, фӕлӕ дам мын кӕддӕр мӕнӕ Рустам загъта, кӕмӕндӕр чидӕр баххуыс кодта, не знаю где-то. Мӕ дам, не мӕ дам, ай дам, дуреттӕ дам, исты уый мӕ дам, фӕхудинаг дам мӕ кодтой нӕхъӕн хъӕуы. Вот, вот ахӕм миниуджытӕ ӕрӕмӕди. Арӕх-иу уыдис ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ-иу заводты, фабрикты кусджытӕн хӕдзӕрттӕ куы лӕвӕрдтой ӕмӕ-иу растих куы нӕ цыдысты, уӕд-иу сӕ хъаст ахастой Хазбимӕ. Кӕд-иу уыцы хъуыддаг ӕндӕр кӕмӕдӕрты хаудта, уӕддӕр. Адӕм ӕм цыдысты рӕстдзинад агурӕг. Ӕз юстицӕйы мын Хазби Давидовичы басамыдта. Уый фӕстӕ мӕ сыгъды мидӕг хӕусы базонын баззад. Хазби Давидович афтӕ нӕуи нӕ уыди хистӕр, уый уыди ахуыргӕнӕг. Мӕм чидӕриддӕр куыстой, мӕнӕ мӕ размӕ дзурӕг Венера дӕр загъта, чидӕриддӕр ӕм куыстой, алкӕмӕн дӕр амыдта, йӕхӕдӕг сызыдта, ме йӕхӕдӕг куыд куыд ӕм касти, афтӕ. Ӕмӕ ӕз уыд уый адӕммӕ ахӕм ахаст уыди уымӕн, ӕмӕ адӕм цыдысты, тынг, тынг бирӕ адӕм цыди уымӕн. Гаглойты Хазби бирӕ бӕрнон бынӕтты фӕкуыста. Уӕд Цхинвалы районы тӕрхондоны сӕргълӕууӕг, Цхинвалы районы прокурор, областон прокуроры хӕдивӕг, уӕды облӕххӕсткомы юстицийы хайады сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ кӕмдӕриддӕр фӕкуыста, уым ныууагъта арф фӕд. Куыд зынгӕ специалист, куыд куыстуарзаг ӕмӕ гуманон адӕймаг, афтӕ. Йӕ хорз куысты тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд Гуырдзыстоны СССР-ы сгуыхт юристы ном. Бирӕ хӕттыты райста кады грамотӕтӕ. Минфарсы дӕфнӕйы мазен лӕвӕрд ӕрцыдис Цӕдисон прокуратурӕйы кады грамотӕ. Хазби активон хайад иста ӕхсӕнадон царды дӕр. Уыд облӕххӕсткомы депутат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Компартийы уӕнг. Хазби Давидович ном куы ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕнын хъӕуы нӕмӕнгӕ дӕр Зинаида Давидовнайы ном, нӕмӕнгӕ хъуыды кӕнын хъӕуы йе фсымӕр Павел Давидовичы ном. Уӕздан рӕсугъд лӕг уыд, ӕз ӕй тынг ӕввахс мӕ нӕ зыдтон, ӕндӕр мӕн дӕр Къокъони Тавистафӕй уыцы рӕсугъд лӕг уынгы куы расӕстдӕр, алкӕй дӕр фӕндыдис ӕмӕ йын сӕ къулӕй салам радта. Ӕрхъуыды мӕ фӕнды нӕмӕнгӕй дӕр Ганифа Давидовнайы ном. Гыццыл лӕппу уыдтӕн, мӕ зымӕг фӕндагыл-иу бырыдыстӕм Бузалӕ мӕ фӕндаг нӕ их хуыдтам. Мӕ къуылыхты хъӕуы чидӕр фӕзиан и, мӕ Ганифайтӕ машинӕ уырдӕм фӕсӕссыдысты. Мӕ машинӕ хӕрды бырыди нӕ фӕрӕзта схизын, мӕ баурӕдта. Мӕнӕ фӕрстытӕ кӕнӕ чи стут, рахызти машинӕ чи стут. Кӕсгӕластам сӕутавтӕ. Мӕскуы загътон, дӕсӕм къласмӕ сӕ Медовта. Ez dom пединститута кусын физикай кафедра медом nem rossú. Medom menekülnek kapoglapu ochiderezon buzalak csincsüdi Ganifa Davidovna. Medom dem mekuz darjinem. Mas tešek avtarati mas fizikai хахыл нашыптан. Фӕлӕ институты куы ахуыр кодтон, ӕд-иу тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын Ганифа Давидовна физикай кафедрайы куыста. Мӕ-иу кӕддӕриддӕр уыдис тынг лӕмбынӕг ахаст студенттӕм. Мах уыдон кафедрайы цыдӕр занятитӕ уыди по техническим средствам обучения, мӕ уырдӕм цыдыстӕм арӕх. Мӕ ма Аничкайы дӕр нӕмӕнгӕй хъуамӕ хъуыды кӕнон сӕ кӕстӕр хо. Мах ма ерын хӕст хотя нысан кӕнджыстӕм уже хӕсты фӕвдыл 15 мартиссӕ азы, фӕлӕ рох ма чи у, алчи стыр хатты чи бахаста, уый дӕр. Мӕ афтӕ рауадис, мӕ Аничка хӕрзӕвзонг чызгӕй куыста Цхинвалскы эвакгоспиталы. Ӕмӕ-иу фӕнча фронтмӕ ацыдысты поездты, поездты ластой рынчынтимӕ. Цалдӕр боны Аничка бахаудта йӕ поездимӕ, бахаудта Сталинградский битвӕйы дӕр. Сталинграды сурӕй хъуамӕ сӕфты раластаиккой мӕ уыцы взонг чызг дӕр, хӕвсы тухитӕ йӕхи федта. Уый фӕстӕ дӕр ам Чъребайы алчидӕр ме хъуыды кӕны. Диссаджы дзӕбӕх хъӕбултӕ схъомыл кодта уый дӕр. Бӕччӕн иумиагӕй уый зӕгъын хъӕуы, мӕ хо Таусы хӕзорвӕндаг чи уыдысты, Давидмӕ Тадтоны байзӕддаг. Иуылдӕр сын ахӕм дзӕбӕх кӕстӕртӕ рацыдысты, алкӕмӕн дӕр мӕнӕ хӕрӕнуӕттон иуылдӕр ӕмӕ алы ӕмӕ алы сферӕты кусынц, фӕллой кӕнынц, сӕ хайбавӕрд хӕссынц. Шаме баззадаиккам ирон адӕм хосы зӕххыл мӕ ӕвӕрстаиккам митхӕнӕмӕнгӕ хъуыды республикӕ саразын. Мӕ республикӕтӕ мӕ корыстам, уӕд тынг бирӕ адӕм нӕ не мбӕрстой. Не не мбӕрстой сӕ республикӕ дам, мадам нӕ хирен чи кодтам саразыстӕм, мадам сте чи дам нӕ сет кӕнджинис, растджинис, чи куыд сӕвӕджинис мӕ бирӕтӕ нӕ не мбӕрстой. Хо фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис мӕ мах ссыдыстӕм. Ссыдыстӕм хӕусы фӕндагыл, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтам, что ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъуамӕ йӕ саразӕм, искӕй уырны, нӕ йӕ уырны, уӕддӕр ӕй арӕзтам. Ӕмӕ дӕ куыд загътон, афтӕ тынг бирӕтӕ нӕ уырныдта, мӕнӕ фарсмӕ нӕ лӕууыдысты. Фӕлӕ джы уыдис ахӕм куырыхон лӕгтӕ, ахӕм адӕмтӕ, кӕсытӕ, ерынцӕ зӕцӕ тыххӕй нӕ журыныс, мӕнӕ цӕ азымцӕ нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдон сордысты ус рӕстӕджыты мӕ хай рӕстӕг фӕивта, уый тынг нӕ ӕмбӕрстой. Фӕлӕ джы уыдис ахӕмтӕ, кӕсытӕ сразу бамбӕрстой ӕмӕ нӕ фарсмӕ лӕууыдысты ӕмӕ сӕ иу уыдис Гаглойты Хазби Давидович. Мӕ республикӕтӕ нӕ конституци нӕй гӕнӕн ӕмӕ сарӕзтой комиссия по конституции. Мӕ Хазби Давидович уыдис йӕ сӕрдар. Мӕ тынг цъус рӕстӕгмӕ йӕ хъуамӕ нӕмыгӕй сарӕзтаиккой. Уымӕн ӕмӕ нӕмыгӕй хъуыдис уже хъуамӕ уыдаид конституция республикӕйӕн. Мӕ уыдис афтӕ, ӕмӕ ӕхсӕвыгӕтты дӕр куыстой. Мӕ сӕмӕй ныззагъта тынг, уымӕн ӕмӕ уыцы комиссамӕ хауд уыдысты, комиссайы уыдысты Джыккайты Хсар, Айларты Джеты, Хуыгаты Толик, Плиты Ацӕмӕз, мӕрдты зӕнӕттаг. Ӕмӕ афтӕмӕй иуӕй хатт ӕз дӕр семӕ афтӕ уыдтӕн. Мӕ уыдтон тъемты кусын чӕви. Мӕ Хазби Давидовичӕн ахӕм ахаст уыдис хосы куыстмӕ, ӕмӕ нӕ уагъта, цӕмӕй адӕм тыхстаиккой. Афтӕ сабырӕй, уӕзданӕй, зондимӕ ахуыр кодтой хӕусы куыст, афтӕмӕй йӕ истой. Мӕ райстой тынг гыццыл рӕстӕгмӕ сарӕзтой, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕвыгӕтты дӕр ыл куыстой. Уыд ахӕм стыр вазыгджын куыст сарӕзтой ӕмӕ йӕ уӕздандзинад, йӕ ӕмбарындзинад хӕусы рӕстӕджыты хъуыддӕгтӕм уыдис стыр, стыр диссаг. Мӕ цыдӕриддӕр йедтӕ истам. документтӕ, решениетӕ нӕ, уыдонӕн иууылдӕр уыдис ахӕм бындур, ахӕм бындур, кӕсытӕм нӕ уыди гӕнӕн спридироцо кодтаиккой. Мӕнӕ правовоедмӕ гӕсгӕ уыдысты иууылдӕр раст ист, иууылдӕр. Уый куыд уӕздан адӕймаг, куыд патриот адӕймаг, куыд зондджын адӕймаг, куыд ӕгъдауджын адӕймаг. Мӕнӕ куыд йӕ куыд рӕсугъд уыди, йӕ мид мид уд дӕр афтӕ рӕсугъд уыдис, йӕ адӕмимӕ ахаст, йӕ адӕмимӕ ныхаст. Мӕ ӕз уӕд нӕма взонг уыдтӕн, мӕ ӕфсӕрмджы кодтон, йӕ хуызӕй дӕр ын ӕфсӕрмы кодтон. Мӕ саламӕй мын куы радта, кӕн мӕ ӕфсӕрмы дӕттон, афтӕ саламӕй мын адджынӕй мын салам куы радта, ӕви мӕхи сӕумонджын дӕр никӕй радтон. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыдис. Мӕ ахӕм адӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕзарвӕндаг ссыдис, уый дӕр йӕ мадызӕнӕгтӕ иуылдӕр Павел Давидович, Ганифа Давидовна, Анна Давидовна, Зина Давидовна иууылдӕр уыдысты сӕ иуӕй сеннӕ размӕ ссыддӕр, сӕ иуӕй сеннӕ уӕздандӕр, сӕ иуӕй сеннӕ хуыздӕр. О, фӕлӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ сыр ӕвӕццӕгӕн уыди Хазби Давидович, афтӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кӕд афтӕ нӕ уыди, уӕддӕр. Уымӕн мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уымӕй уымӕй уӕздандӕр мӕ уымӕй бонджындӕр, хъӕзныгдӕр мидудӕй адӕймагӕн нӕ уыди гӕнӕн. Гаглойы фыртӕн стыр кад уыдис адӕмы хсӕн. Канд уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ хорз специалист кӕй уыд, фӕлӕ ма уыдис рӕсугъд уды хицау. Уыд уӕздан, сыгъдӕгзӕрдӕ, сӕрныллӕг адӕймаг. Никуы райста йе мгӕртты зӕрдӕхудт. Алкӕмӕн дӕр йӕ цӕст уарзта хорздзинад. Уый ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, ӕмӕ Хуссар Ирыстон йӕ хӕдбардзинадыл куы тох кодта, уӕд дзы иста активон хайад. Лӕвӕрдта юридикон консультацитӕ бӕрнон бынӕтты кусджытӕн. Уый ныффыста нӕ республикӕйы фыццаг Конституци. Фыста Мӕскуымӕ, фӕдисы хъӕр кодта йӕ адӕмы катайаг уавӕры тыххӕй. Фыста уацтӕ нӕ газетмӕ гуырдзиаг шовинистты ныхмӕ. Республикӕ куы расидтыстӕм, фыццаг ӕхсӕвтӕ куы радтон нӕ республикӕ, уӕд уыдон хъуыдис закъонмӕ гӕсгӕ аразын ӕфсӕддӕттӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ Хазби Давидович сӕр тынг хъуыди, мӕ тынг ӕххуыс бакодта адӕмӕн стыр ахъаз фӕсис. Нӕ республикӕ цӕмӕй йӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ уыдаиккой закъоны, уый тыххӕй алы ӕхсӕвмӕ дӕр йӕм уымӕ бахатыдыстӕм, уымӕ дӕр ма йӕ коллегӕтӕм дӕр. Се ппӕт сӕрӕнбон бирӕ госса чи уыдонӕн. Ӕмӕ нӕ республикӕ фыццаг къахсӕфтӕй тыххӕй уыдысты иууылдӕр в рамках Конституции СССР, в рамках законодательства тогдашнего Советского Союза и международного права. Мӕ мӕнӕ алчидӕр хъуыды кӕны, Хъуылымбегты Торезы гуырдзы кодавту мӕ хъавыдысты суд кӕнын мады сӕ бон нӕ боши судыл кодтаиккой мастдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ ныхмӕ сӕрӕвӕрдтаиккой. Закъон кӕм фехӕлдта Торезмӕ йӕ фӕдыл содӕм цыди, уыдон уый тыххӕй ӕмӕ сӕ бон нӕ боши гуырдзыйӕн, уымӕн ӕмӕ алы къахсӕф дӕр уыди закъонмӕ гӕсгӕ. Стӕй паддзахад цӕмӕй фидара, уый тыххӕй хъӕуы, конечно же, бындурон закъон. Уымӕ Конституци. Мӕ хӕуыл нӕ уӕды уӕлдӕр совет фӕндон куы рахастысты нӕ хъӕуы Конституци аразын, уӕддӕр та фыццаджыдӕр уый уыди юристты хъуыддаг. Мӕ хӕусы къамис сӕргъ слӕууыди Хазби Давидович. Тынг лӕмбынӕгӕй бакуыстой, хотя рӕстӕг сӕ тынг тагъд кодта, бирӕ рӕстӕг нӕ уыди, мӕ аз сабыргай азтӕ куыстаиккам. Фӕлӕ 1900 фыццӕгӕм азы мартмӕ уже проект уыди сӕттӕ. Проект адӕмы хсӕнмӕ дӕр хаст ӕрцыди, обсуждать ӕй кодтой иууылдӕр. Фӕлӕ афтӕ рауадис, хӕсты рӕстӕг уыди, мӕ иууыл нӕ хъуыддӕгтӕ нӕхи куыд фӕндыгъддӕр кӕм ссыдысты. Мӕ уыцы проект аззадис, мӕ куыд зонӕм фӕстӕдӕр, ноджы ма куыст дӕр ӕрцыди, мӕ 1903 азы Ист ӕрцыди уыцы конституци, ӕмӕ стыр хъыгагӕн, Хазби Давидович уӕды бонмӕ нӕ фӕсырди, фӕлӕ йӕ хайбавӕрд нӕ паддзахады фыццаг конституци уыди стыр, мӕ алчидӕр хъуамӕ зона ӕмӕ хъуыды кӕна. Хазби дӕсныдӕр махмӕ юрист нӕ уыди. Мел бакуыста, йӕхи хъӕппӕрис уыди, мах ӕй уымӕн хонӕм фыццаг конституцийы автор дӕр, уымӕн ӕмӕ уый сӕргълӕууӕг кодта. Ме хиад райстам нӕвӕзӕртыккӕгӕм азы дыккӕгӕм ноябры. Ӕмӕ суанг дӕр фӕкуыста 2005 азмӕ ӕстӕм апрелмӕ. Мах уымӕй къухдариуӕг кодтам, ӕмӕ уӕдмӕ Хасы Конституцийы бындурыл махӕн арӕзт ӕрцыди бирӕ мӕ бирӕ законтӕ, конституцион законтӕ, нӕуи законтӕ, бирӕ мӕ бирӕ алыгъуызон законон акттӕ ӕмӕ иунӕг. Это был человек масштабный, человек, который стратегически видел, смотрел вперед, понимал, что происходит, и то, что он начал свою деятельность вот вместе с теми, кто активно уже работал, вот это все как раз-таки вместе и сыграло ту положительную роль, которая у нас в конечном итоге привела вот к тем результатам, которым... То есть вот когда старшие на своем месте, когда они умеют себя достойно вести, благородно, мужественно и в каком-то смысле даже назидательно. Фӕлӕ йӕ фӕллад зӕрдӕ не сфӕрӕзта йӕ адӕмы трагедимӕ кӕсын ӕмӕ аскъуыд, хӕст йӕ тӕккӕ карзмӕ куы бахӕццӕ, уӕд. 1900 фыццӕгӕм азы. Афтӕ фескъуыдис йӕ цард йӕ раттӕг адӕмы рисӕй, чи рыстис, йӕ мадӕлон ӕвзаг зынаргъ кӕмӕн уыд, уыцы арфӕгонд лӕг Гаглойты Хазбийӕн. Йӕ адӕмы йе ххуысы сӕр куы хъуыдис, раст ахӕм рӕстӕджы ацыд се хсӕнӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Хазби канд хорз ӕмкусӕг, адӕмӕн ныфсы лӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд цӕвиттойнаг ныййарӕг дӕр. Цыртӕ хъӕбулы схъомыл кодта. Уыдон бафтыдта царды раст фӕндагыл. Се ппӕт дӕр райстой уӕлдӕр ахуырад. Йӕ фырт Роберт у историон зонӕдты кандидат ӕмӕ кусы Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директорӕй. Йӕ чызг Каринӕ ныртӕккӕ кусы фиддонон инспекцийы. Йӕ кӕстӕр чызг Фатимӕ дӕр бакаст аспирантурӕ ӕмӕ кусы нӕ университеты лекторӕй. Уыдон дӕр сӕ ныййарӕг фыдау архайынц рӕсугъд ӕгъдау ӕмӕ ӕууӕнкдзинадӕй сӕ раттӕг адӕмӕн балӕггад кӕныныл. Ӕмӕ сын уадз, Стыр Хуыцау сӕ фыдӕрцыдмӕ сӕхицӕн дӕр раттӕд рӕсугъд цӕрӕнбон. Я единственное хочу что вспомнить, ну, то, что это был не только папа, но он был очень внимательный дедушка. Шиппара дысты дуа Русику это дуа Карину это фатфадл с разницей там по полгода, и они носились вокруг стола, где угодно. Мейцуни хот нико завтра. Наоборот, когда была тишина, а куда делись дети? Хафтаю дивану мог я отключиться и уснуть, и все, но он никогда хафтаю, шиппара машина, попперстая Запорожец, Окутаются Чимосердем, кого-то купать. А Гуля до сих пор помнит, он меня учил в шахматы играть, водить за рулем машину и так далее. Они были маленькие, но я же говорю, при всей его занятости он всегда находил время. Уӕдӕ Гаглойты Хазбийӕн Хуыцауӕй мидисджын цард лӕвӕрд уӕд, ӕмӕ сӕ фӕцардис рӕсугъдӕй, ӕгъдауджынӕй ӕмӕ амондджынӕй, ӕмӕ йӕ адӕмы зӕрдӕты ныууагъта рӕсугъд фӕд.